Dyma Robles at Aaron Williams yn tryddu tu fewn ar ergyd yn wych, ond yr arbediad yn well gan Webb. O, hyfryd gan Aaron Williams i greu y lle ymyl y cwrt Cosby, yr ergyd isel. Ond yna Lewis Webb yn ymestyn i fraich chwith ac yn arbed yn ardderchog. Gossett at Bradley. Bradley yn troi ar amddiffynwr, yn croesi'n dda mewn i'r canol, ac yna Mark Williams! O, taran o ergyd gan Williams. Robles at Matty Jones. Jones yn croesi mewn i'r canol! Ac Aaron Williams sy'n rhwydo dros y Robinied. Symudiad hyfryd lawr y chwith, a'r croesiad yn un arbennig gan Matty Jones. Neb wrth ochr Aaron Williams, ac ar y foli yn curo Lewis Webb. Williams yn codi, yn bwydo Robles, mae partneriaeth yn un dda, mae Robles i troi i ddyn, yr ergyd isel ar arbediad yn dda eto gan Webb. Robles yn troi ar amddiffynwr yn gelfydd ymyl y cwrt Cosby. Ergyd isel yn dod ar gorau allan o Webb. O, Williams, lle yn y cwrt Cosby, foli hyfryd yn dyblu mantais y Robinied. Y croesiad y tro hwn o'r dde yn reoli ar ei frest, yn troi yn yr un symudiad ac ergyd hyfryd trod dde i gornel uchar rhwyd. Louis Lloyd yn colli'r bêl yn ddiangen yng nghanol ca, a mae'n 4 yn erbyn 2 fan hyn. Seli Ismael, sgwar, Williams am yr hat-trick! Trydydd i Williams, trydydd i Robinied, 3 pwynt i'r Drenewydd, dwi'n tybio. 20 munud yn weddill, y Drenewydd tair, Caernarfon dim. Bas ymlaen at Oswell. Oswell at y postyn pella, ac ar y foli Ryan Sears yn rhwydo'r bedwaredd. Ond mae'n mynd i fod yn seithfed buddugoliaeth yn olynol i'r Drenewydd, sy'n dod â nhw yn gyfartal a record sydd wedi sefyll ers Hydref 2004. The Robins hat-trick hero today. That's 10 goals for the season, 9 in 6 games. You're on fire. The boys are on fire. I think we're 7 in 7 and unbeaten in the run. And it's credit to the boys. I'm just lucky enough to be in the right place at the right time, and I'm the one getting the goals in. But I can't do it without the service from the boys. I'd like to suggest that the second goal was the pick of the bunch. Talk us through that one. It was a great cross on Ryan Sears, and I've just realised I'm having a bit more space than what I normally are, and I've just thought I might as well pull the trigger, and lucky enough it's gone straight in the top corner. For the first 30 minutes, I thought we were a little bit below par. Then once we got the first goal, then I thought we grabbed control of the game, grabbed the game by the scruff of the neck, and pleasing is we didn't give them any opportunities and took our chances when they come. And look, on another day, could have scored a couple more, but that's me being picky. But really good performance. We looked really solid, throughout that second half. Managed the game really well, and then when the chances came on the counter attack, we took them, and we deserved winners on the day. Oedden ni siomedig i'r gweithio da ni bod. Mae'r golead yn edrych ffwrdd yn embarrassing. A da ni'n mynd i cwestiynu'r hogi a gwbl heddiw, ond ar un stage heddiw o'n i'n teimlo bod ni dri gyfepdyn bach a dyna ddim digon da, a da ni setio standards yn un hynny, ac oedden ni lot o dan y standards da ni'n ddisgwyl heddiw.